Kan sampèyan makè ta' alim, bhender. È bâdâ remma mon jhâ' la ta' alim. Jhâ' la ajhâr la marè, ngajhi la marè. Ghun ta' ngartè, è bâdâ remma. Betul, kan? Justru nèka ghellâ' non, ghellâ' non, saporana. Justru sè ta' alim nèka sè dhu-budhu dhâng-kadhâng. Ghuru èkapardu bân kèyaè kaangghuy aladinan kèyaè. San la pardu aladinan kèyaè. Orang yang paling tahu tentang cerita kèyaè sè budhu ghânèka. Mon sè pènter soro carèta kèyaè, lebbi. Lebbi ghâllu, lebbi, ro. Èbâ tamba, èbâ tamba, ro. Lebbay. Mon sè budhu ghuru, bâdâna ghuru, bâdâna. Bâdâna ta' èbâ tambâi polè jhâ' la sanèka-sanèka. Dhâddhi mon nyarèya manakib kèyaè, atanya ka ghânèka. Bân polè kèyaè lebur ka ghânèka. Anapa? Mon èbâ toro'è pèssè ta' lowang. Arè, dimma pèssèna? Ka'dinto. Bo, ma' ghi' ghenna' bân lè-talèna. Bân lè-talèna ta' lowang. Mon sè pènter. Bâdâ pèssèna, Jo. Adhu, ta' rèng ghânèka ngangghuy, kèyaè. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Pondok Pesantren Bustanul Ulum, Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Jamhuri, beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Bustanul Ulum, Kiai Haji Zarkasyi Subahar, Lora Saifullah Ibnu Abu Daud, tor sadhâjâ kiai-kiai sè laèn. Sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttongnga. Sè abdhina molja'aghi Kiai Haji Muhammad Hisham Rifki Ahmad Siddiq. Beliau dari Jember. Ajunan sè molja Kiai Haji Mas Hizbullah Nur Khalil, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Khalil Poncogati, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Haflatul Imtihan sekaligus peresmian masjid. Sè ghi' bhuru ampon lastarè resmiyaghin, malar moghâ semakin makmur. Sè molja Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja ajunan bapa', ajunan èbhu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Akadhi pamator ghi' bhuru, onjhângan jhâ'èpon ampon kèngèng 3 taon. Kèng kaulâ ta' apidato 3 taon. Pagghun sebagaimana biasa, ampon langghânan sajjhâm. Ma' bâdâ kèyaè èator. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghin, kaulâ cè' bhungana kompak ka masyarakat sè hadir malem arè samangkèn luar biasa. Ka'dinto nandhâ'aghin bahwa bâdhân kaulâ sareng ajunan ghi' ngèstowaghi, na'zimaghi syiar-syiar aghâma. Bân tandhâ kadhi ka'dinto para bapa', para èbhu. Sala sèttongnga para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi jhughân, "La taqumus sa'ah hatta la yuhajjal baitu." Èghuna kènè', èghuna kènè'. Ta' kèra dhâddhi kiyamat ka'dinto hatta la yuhajjal baitu. Sampè' Baitullah ka'dinto ta' èhajji'i polè. Ada orang haji, mungkin besar. Antriannya sampai 30 tahun, 40 tahun. Wah, besar. Daftar sehat, berangkat stroke. Mon rèng umroh, wuh, bâjâ rèng umroh. Bân arè. Mon sè nyama penerbangan Lion ka Mekkah panèka, Masya Allah. Empon nepo'-tompo', berarti ghi' abit. Mandhâr ghi' abit. Amin. Termasuk sala sèttongnga èngghi ka'dinto, ghi' bâdâna berdiri pondok-pondok pesantren. Kadhi Bustanul Ulum, ghi' berdiri. Pondhukka beliau è Jember, ghi' berdiri. Bân pondhuk-pondhuk sè laèn ghi' berdiri. Ka'dinto berarti sèttong tandhâ ghi' abit. Kenapa? Karena ka'dinto para rabu mesin penggerak di dalam syiar agama ka'dinto adalah pondhuk. Bân kaulâ bân ajunan ngaghâli tempat di mana yang memiliki spirit untuk mendidik anak lebih bagus, itu pondhuk. Walaupun pondhuk akhir-akhir mangkèn ka'dinto ghi' bâdâ ujian-ujian fitnah-fitnah. Karena terjadi di satu pondok begini, begini, begini. Iyâ, kèng jhâ' pas pokol rata. Polana bâdâ pondhuk sè sapanèka, pas laèn pas ècapo' kabbhi. Apa ampon jhâ' sapanèka. Umpama bâdâ oknum lah, salah satu di pondok yang begini-begini kepada santrinya. Ta' sakabbhina pondhuk è sapanèka. Kan èngghi, kan? Mangkana sampèyan jangan sampai macem-macem. Nah, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mangkèn hadir di pondok pesantren yang harlahnya sudah ke berapa? 75 tahun, ampon. Usia Republik Indonesia merdeka? Berapa? Jhâ' jhâng. Bâ'na sakola apa tèdung, bân, jhâng? Ampon 80 taon. Selisih hanya 5 tahun. Bân Indonesia merdeka. Bân parlo kaghâli. Pasèra, Kèyaè, muassis èpon ka'dinto, Kèyaè? Anu, Kèyaè Haji Hasan Basri. Kalangkong, kaulâ matora. Muassis pondhuk ka'dinto berarti orèng parajhu ka Allah. Kenapa? Salah satu indikator orèng parajhu ka Allah, ka'dinto nèng dâlem hadis qudsi, "Idza atha'ani abdi." Bilâ tang kabulâ rèya ta'at ka sèngko', raditu anhu, engko' ridho ka orèng jârèya. Wa idza raditu anhu, bilâ engko' ridho ka orèng jârèya, baraktu fihi wa baraktu fi atsarihi. Maka engko' bhâkal aberri'na barokah ka orèng jârèya, bân bhâkal aberri'na barokah ka apa sè èdina bân orèng jârèya. Dhâddhi, beliau ka'dinto orèng ta'at ka Allah, èridhoi sareng Allah, sehingga beliau dhibi' èparèngè barokah, bân tatèngghâlla barokah, kènto sampè' 75 taon. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' ghâmpang para tarètan pondhuk panèka sampè' bertahan 70 taon. Kadhâng muassis ghi' bâdâ la tadâ'. Tadâ' santrèna, pon. Dhâddhi pendirina ghi' bâdâ, santrèna tadâ'. Nèka 75 taon berdiri. Sala sèttong tandhâ ka'dinto orèng bârâjjhâ ka Allah. Mon bahasa bâk bâlâkana dhâbuna Gus Baha, pendirina rèng wali. Nèka rèng Gus Baha nèka dhâbu. Jadi, bilamana pendiri pondok pesantren ka'dinto orèng wali akan bertahan. Walina Allah. Berbahagialah Anda yang mondok di sini. Berbahagialah Anda yang menjadi alumni di pondok ini. Bân ta' langkong ghellâ' nyo'on sapora. Sampèyan sè hadir mangkèn sè dhâddhi alumni pondok pesantren, bân sampèyan mangkèn sè ghi' bertahan dhâddhi santrè bâdâ è ka'dinto. Bâdâna almarhum ka'dinto para rabu sè ampon sèdhâ sebagai muassis, ka'dinto para rabu samangkèn sudah tidak punya tugas ka santrè, tak punya tugas ka masyarakat, tak punya tugas kepada siapa-siapa, maka mandhina cè' mandhina mangkèn. Almarhum Ki Ahmad Siddiq Jember, abah beliau. Ka'dinto samangkèn tidak punya tanggung jawab kepada organisasi, sudah tidak punya tanggung jawab pada santri, dan tidak punya tanggung jawab. Maka mandhina luar biasa. Dhâddhi nalèkana abâ' nyambhung ka rèng li-wali panèka, barokahna luar biasa. Mangkana, è dhâlem kètab Bughyatul Mustarsyidin èsebbhuttaghi, mon orèng entar ka holla orèng wali, ka'dinto berarti bânnè kèng adu'aaghi rèng wali, tapè abâ' litabarruk ngamrè barokana rèng wali. Kenapa? "Li'anna lahum fi barazikhihim tabarrukat wa tasarrufat la yuhsa madaduha." Karena mereka di alam barzah semakin hebat. Barokahnya semakin peddhâng. Karena mereka sudah tidak punya tugas. Mangkana èsebbhut as-saiful maslul. Dhâddhi, peddhâng ghuru pon la èbukka' dhâri bârângkana, mandhina mandhi, ampon. Mon dhimèn beliau ghi' wali, ghi' bâdâ neng è dhunnya. Nèka jhâ' sakèng peddhâng ghi' bâdâ bâddhâna. Satotopèn. Dhâddhi kawaliyan nèko satotopèn. Nyetrum mon ta' ètotopèn. Ta' kowat orèng. Dhâddhi nalèkana wafat, adâ' totop pon. Maka pasèra bhâi sè nyambhung ka rèng wali ka'dinto hebat-hebat. Oleh karena itu, jangan pernah hati kita dan rohani kita putus pada guru-guru sè wali-walina Allah. Contoh, bâdâ Dzikrul Ghafilin sè èsebbhut sareng ghellâ' diceritakan oleh Gus Syam. Ka'dinto jhughân anyama Al-Ghafilin juga, majelis sholawat. Ka'dinto para rabu, itu adalah dirintis oleh walina Allah. Bâdâ Ki Abdul Hamid Pasuruan, bâdâ Ki Ahmad Siddiq, bâdâ Gus Mi. Ka'dinto adalah orèng-orèng sè parlo ka Allah. Mangkana bâdâ Fatihah dâ' ka rèng-orèng wali. Apa itu maksudnya? Beliau-beliau sudah tidak punya tugas di dunia. Mangkana sambungaghi. Jhân sambung. Ya jhân hebat kaulâ bân sampèyan. Jhâ' rèng bâ'-abâ'ân jhâ' sakèngnga baterè ghuru lek-mellek ampon. Lobet. Capo' napa? Boros. Capo' napa? Online malolo saarè samalem. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka online malolo bân malem. Online dâri ponapa kaulâ bân sampèyan? Online dâri kaodi'ân alam dhunnya. Abhâjâng kaulâ bân sampèyan bhung ta' sambhung gara-gara online. Tapè bânnè gara-gara online HP, online è dâlem kaodi'ân. Kemma mèkkèr panèka, mèkkèr panèka, mèkkèr panèka, mèkkèr panèka. Boros, dâ' remma mon abâ' mon pas boros terros. Ka'dinto ceppet los kontak, Pak. Los kontak bân Allah, los kontak bân panèka, los kontak. Dibudin ponapa? Ya padâ apana sakalè ghunana neng è dhunnya. Mangkana bismillah, kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn niyat bhung-nyambhung rohani bân para wali-wali. Niyat bhung-nyambhung rohani, mandhâr mèlo paraddhuna. Mandhâr èyèdina. Karna mon kaulâ bân sampèyan panèka nyambiya kendaraan dhibi' la ta' tao nyetir, Ka'. Mayu nompa' bhâi nyarè bhâi la, nyarè rombongan. Betul? Kaulâ bâri' dhibi', pon pas orèng pas ngoca', "Nyo'on barokana kèyaè," kaulâ ghâddhâng ta' patè ajâwâb, ta. Anapa? Kaulâ dhibi' nyetir mobil ta' tao. Nyetir rombongan kaulâ ta' tao. Kaulâ nyoro'a bhâi. Èngghi, ta' mampu, Kè. Sampèyan mangoca', "Sambungan, Kè, nyo'on barokah." Ta' mampu, ta' mampu. Ghulâ ghi' ngampong, ghulâ. Ghulâ dhibi' secara pribadi, ghulâ ta' bisa nyetir, ten. Anapa? Karena abâ' nèka ghi' ngodâ. Walaupun abâ' la anyama mbah, la towa, kèng ngodâ. Ngodâ dâri apa? Èlmona ngodâ. Pangadhebbhâ ka Allah ngodâ. Ghi' adâ', ghi' tadâ', ghi' tadâ'. Ghulâ nèka sè kennal bân orèng ghun gara-gara nèka. Sè jheng-menjheng. Dhâddhi bi' orèng nyangkep terkenal, terkenal. Ghun gara-gara sè jheng-menjheng. Sè mon sè sakè' sè jheng-menjheng, ta' kèra terkenal. Dhâddhi ghulâ nèka ghun istilah-istilahna. Ghun masyhur nèng è bhumè, nèng è langngè' ghulâ ta' kèra kennal, ten. Dhâddhi ghulâ è langngè' ta' kèra kennal, ten. Bhidhâ bân masyayikh-masyayikh yang tidak mau terkenal di bumi, tapi di langit terkenal. Akadhi almarhum è ka'dinto kènto. Walaupun tidak terkenal di mana, tapi di langit terkenal. Buktèna ponapa? Tinggal lagi barokah terros samangkèn. Ada apa sebenarnya rèng bâ'-lambâ' nèka ma' pas barokah-barokah? Nah, nèka, ayo kita kaji malam hari ini. Dulu, mon padâ dulu deh, padâ ta' tao kèya. Ada seorang tokoh besar dalam sejarah, nyamana Zunnun Al-Misri. Pernah ditanyakan beliau itu, kapan manusia itu akan tahu bahwa dia itu adalah manusia pilihan Allah. "Mata ya'rifur rajul annahu min safwatillah, ay min khawasihi?" Kira-kira bilâ ka'dinto? Orèng sè taowa ka'dinto bilâ, Kèyaè? Pas beliau ajâwâb, "Congngo', mon orèng jârèya andi' empa' tandhâ, jârèya berarti jârèya orèng pèlèyanna Allah." "Yu'rafur rajul annahu min safwatillah bi arba'ati asya." Bâdâ empa' macem. Sèttong, "Idza khala'ar raha," ay idza tarakar raha. Nomer sèttong, orèng jârèya lebur berjuang, ta' patè endâ' istirahat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nèka lebur berjuang, istirahat ta' patè, nèka berarti orèng ghânèka sala sèttong orèng bârâddhu ka Allah. Dhâddhi, ta' patè santai karo orèng, ah. Ka'emma, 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 ta' patè santai. Sampè' para rabu kita tahu kan, masyayikh-masyayikh dhimèn kènto, abina masjid bâdâ ka'issa, abina pengajian bâdâ ka'issa, abina pengajian bâdâ ka'issa. Tempat-tempat sè maso'-maso' ghâruwa. Yâ, lambâ' kan adâ' mobil, yâ. Ghuy dokar, ghuy jhârân, kadhâng èontallaghi bân jhârânna kèyaè. Kan èngghi mon lambâ'. Èontallaghi bân jhârânna dhimèn. Bânnè pas èberri' hidangan nèng nga' panèka. Nèka nyaman ghâllu. Lampu tadâ'. Ngangghuy dâmar talpè'. Palèng ghânèka palèng dârâjâ yâ lowat dâlemman tarongkèng. Mon ta' patè tao sè ngodhi'i celleng bân long-èlongnga. Kemma ghi' sè tèmbâ' Bâlândhâ. Kemma ghi' kamoso pamarènta. Sènga' mon pangajiân lambâ' ta' nèng bân-sarombân mon lambâ'. Yâ komongko. Dhâddhi panceramah mangkèn la nyaman mon lambâ'. Dhâddhi panceramah jhâ' alako la ètèmbâ' mon lambâ'. Bânnya' carèta-carèta panceramah lambâ' ètèmbâ'. Èngghi. Èyambâ' è lorong, èpatè'è, dan lain sebagainya. Sudah banyak, bukan hanya satu dua yang syahid di situ. Dhâddhi ta' ghâmpang mon lambâ'. Mangkana orèng-orèng lambâ' nè rajâ barokana. Anapa? Ta' patè istirahat, masalah malolo. Samangkèn sè bâdâ napa? Mengeluh, mengeluh, dan mengeluh. Anapa monan? Korang, korang, dan korang. Nih. Lebur pegghellân. Hah? Oh, panitia, gimana itu? Jadi korang, korang, dan korang. Berbahagialah ajunan, wahai panitia pembangunan masjid sè ampon mempersiapkan masjid terro angon-bângona ka'dinto, sampè' bânnè ghun fisik sè èkorbhânnaghi, perasaan èkorbhânnaghi. Karena terus terang, panitia nèka berrâ' bânnè ghun nyarè dana, tapè jhughân kosang nyompet kopèng karena malolo sala ka orèng. Dâ' bhendherra orèng. Cètta korang nagras, cètta korang terrang, arowa sè ngoca' ta' nyombhâng. Bhender? Sala dhâddhi, parebbu'ân nèng adâ'. Pasabbhâr, wahai tokang ghâlluwi lolo. Pasabbhâr, wahai tokang cor. Pasabbhâr sampèyan, wahai tokang lako. Sè berrâ' empèyan, tapè ternyata jasana empèyan bâjâ la ta' èca-bâca. Tapè dhigghâl bâdâ Allah sè maca empèyan. Tolès sampèyan bân malaèkat. Eh, bâdâ orèng sè ollè jhâ-ngajhâ nyombhâng. Dhigghâl makè ta' patè bânnya', karna empèyan pajhât la ollè jhâ-ngajhâ sè nyombhâng. Eh, sè nyombhâng sè cè' rajâna, sakalangkong, kor jhâ' cèng-ocèng. Ko' dhâggi', keluarga besar pesantren, pas èonjhâng, pas kalerressan, uzur, pas adhâbu, "Atorraghi, yâ, ka Kè Jamhuri, yâ. Atorraghi. Aènga' ko' semmèn sè 100." Ongghuwân. Ongghuwân. Tarètan. Bendahara. Saporana bendahara. Sampèyan makè ètodhu rang-sabârâng, sè pentèng sampèyan ta' ngakan. Sampèyan sè pentèng ta' èkakan sampèyan. Karna ghânèka urusanna sampèyan bân Allah. Sampèyan dhigghâl ampon, sè pentèng sampèyan la jujur. Jhâ' patè èdingngaghi. Wahai tokang adzan. Sampèyan makè la ta' patè èjâbbhi. Adzan, pagghun. Dhigghâl makè yân orèng sowarana sampèyan ta' nyaman. Arowa sè ngoca' ta' nyaman, kèng ta' tao entar. Wahai imam, sè can orèng ngimamèn ko' korang rèya, ko' korang rèya, sowarana korang nyaman. Imamèn, jhâ' mon tadâ' sampèyan dâ' sè ngimamna. Wahai makmum, entar. Sènga', sènga'. Mon imam apa? Sènga' makmum wah tadâ', tako' pegghel sè tokang adzan. Pas adzan bânnè bâktona. Sanna adzan bânnè bâktona, pas sampèyan ghellem pegghella. Pas ngoca' ghilâ. Ghilâ bân ma' adzan jhâng kènè. Bânnè bâktona. Tako' tokang adzan pas cermet kèya, sè ghilâ bâ'ân. Ma' dâ' iyâ, engko' adzan teppa' ka bâktona bân ta' entar. Iyâ, engko' sanna teppa' bânnè bâktona ma' entar kabbhi. Yâ, yâ, ta' langkong, yâ. Sampèyan ma' ta' la èonjhâng 3 taon. Yâ, ta' langkong. Jhâ' rèng ghulâ padâ beban moral kèya. Ghulâ ghi' buru èparesmiyaghi, èparesmi. Meresmikan, kan padâ tanggung jawab kèya, jun. Santrè-santrè. Santrè lakè'. Ka masjid. Jhâ' ngètek molo. Aduh, aman. Aman, aman. Terutama pengurus ri. Ora ghun tao ngodhâk yang ta' mangkat. Nah, Mon lambâ' mon Kè Dul Wafi nèng è Tanjung. Beliau ghânèka almarhum, tandhâna santrè jhâ' bhendher mon sholat berjamaah. Dhâddhi ta' bânnè wah anu kèta, sè penting berjamaah. Nèko mon kèyaè. Sè bâgiyân posisi sop palèng è adâ' ka'dissa' siap-siap ka kèyaè. La ilaha illallah kodhu kompak. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Laonan, terros jhân santa, jhân santa. Ta' kompak, bâdâ belikker. Dhâddhi orèng-orèng pèlèyan sè bâdâ è adâ' ka situ. Pèlèyan bâca'anna, pèlèyan istiqomana, pèlèyan jhât siap. Tapè bhindhârâ, ta' langkong. Sampèyan mènabi sudah terbiasa di sini, asholat berjamaah è ka'dinto, maka sampèyan bhâkal dhâddhiyâ penggerak-penggerak sholat berjamaah nèng è lowar-lowar ghu-lagghu. Pengumuman. Neng-neng yu kok kita bân-tabân bân. Bân-tabân santrè. Sampèyan kor la pènter ilmu terapan nèng masyarakat. Aghuna sampèyan pon. Contoh, bisa mimpin tahlil, bisa adzan, bisa ngimamin, mon bâdâ anu bisa dhâddhi MC, bisa sambutan. Ta' osa ghân pidato, tan bhindhârâ. Bhunten èsto, èsto nèka. Èko. Lha ka'dissa' èangghuy bân masyarakat, ampon. Kan sampèyan makè ta' alim, bhindhârâ. Bhindhârâ, ma' mon jhâ' la ta' alim. Jhâ' lajhâr la marè, ngajhi la marè. Ghun ta' ngartè, bhindhârâ, ma'. Betul, kan? Justru nèka ghâlânon, ghâlânon, saporana. Justru sè ta' alim nèka sè dhu-budhu dhâng-kadhâng. Buru èkapardu bân kèyaè kaangghuy aladinan kèyaè. Sanna la pardu aladinan kèyaè. Orang yang paling tahu tentang cerita kèyaè sè budhu ghânèka. Mon sè pènter soro carèta kèyaè, lebbi. Lebbi ghâllu, lebbi, kok. Èbâ tamba, èbâ tamba, kok. Lebbay. Mon sè budhu ghâllu, bâdâna ghâllu, bâdâna. Bâdâna ta' èbâ tambâi polè jhâ' la sanèka-sanèka. Dhâddhi mon nyarèya manakib ka kèyaè, atanya ka ghânèka. Dâremma kèyaè lem, kèyaè rèng bur-lebburna, bilâ la adhâ'ârâ, pastè adhâbu nganèka. Pastè adhâbu nganèka. Jhângnga, jhângnga, Cong, Pak, anu, Cong. Pastè adhâbu. Kèyaè rowa, mon mènta ater ka jeddhingan, sampè' detail. Dhâddhi mon atanya manakib, ka sè dhu-budhu. Ka sè, anu. Bân polè kèyaè lebbur ka ghânèka. Anapa? Mon èpatoro'è pèssè ta' lowang. Arè anu yâ, Na', yâ. Arè tegghu', arè dhâggi' mon èkabhuto. Engko' lagi anu. Èngghi, Kèyaè. Terros ètanya'aghi, "Dimma pèssèna?" Ka'dinto. "Bo, ma' ghi' ghenna' bân lè-talèna." Bân lè-talèna ta' lowang. Mon sè pènter. Bâdâ pèssèna, yo. Adhu, ta' rèng ghânèka ngangghuy, Kèyaè. Ghulâ binè ya-nyèya rèng pènter. Ya torè pènter, cerdas, kèng ta' langkong nyo'on sapora. Akhlak kodhu pateppa'. Ampon bhender. Adik-adik santri putra dan putri, kalian itu umpama ngafalkan Quran, hanya hafal juz 30. Bukan 30 juz, juz 30. Berarti satu juz cuma ya. Terakhir, juz 30. Sampean jangan patah hati. Sudahlah yang 30, yang juz 30 diulang-ulang. Tajem. Jadi karajâ manfaat, karajâ barokah. Toh buktinya dâpa' ka masyarakat, sè èkabhuto kon, "Alhakumut takatsur." So tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Tarawiyan. Tarawiyan, tarèng dâri Alha. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Enjâ' nyaman, ya. Sèdheng-sèdheng. Bâdâ sè ta' anyabâ. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Bâdâ sè ta' anyabâ. Wis. Ya, tapè jhâ' rèng biyasa jhât empèyan sè favorit, paghi' atanya empèyan. È dimma è dinna' rèya antara langghâr bân masjid sè palèng ceppet? Dâ' iyâ. Pas sè palèng ceppet. Èngghi. Ya, enten ghulâ ta' nyala'aghi, kadhâng ghulâ nyarè kèya, kadhâng. Ghulâ kadhâng bâdâ ngajhâk umroh, umroh pasa'an. Ngèrèngngaghi manabi umroh bhâsaan, kaulâ ngoca'. Dâ' remma sè atowa saè kaulâ, naspana. Ah, kaulâ apasa. Padahal ghânèka, bânnè ghânèka kaulâ sè karèpot. Tarawih nabit. Abit. Bâdâ sè cè' abit, è Temboro. 8 jam. Nah, jârèya bân ghi. Kita noro' la mococong. Temboro, 8 jam. Hatam katanya. Tiap malam. Temboro. Oh, besar lagi. Imam berarti hatam bân malem. Ngèrèng manabi è molana. Tarawihan nga' ghânèka, bulâ'ân dâteng. Kan mangkèn la Rebbâ, kan? Bulâ'ân dâteng mè' è molana kanto. Ya, torè, kaulâ ta' noro'a. Wes. Lanjut. Dhâddhi ta' patè istirahat. Luar biasa. Kong-langkong, trè-santrè, sampèyan nèka mon lesso neng è pondhuk, ghu'-lagghu' istirahat dâpa' ka roma, ya. Artèna sampèyan istirahat kowa, sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal mèlowa manès dâpa' ka roma. Mon ta' patè istirahat neng pondhuk. Segghut lapar, segghut ta' patè tèdung, segghut ajhâr, buktèyaghi. Dâpa' ka roma nyaman. Nyaman. Anapa? Sampèyan dâpa' ka compo' ka'dinto bhâkal bâdâ'â setrum. Nèka nè, bhindhârâ lampu nèka. Makè la mapan nga' nèka. Lampu sorot makè la mapan nga' nèka. Spare part-ta bâdâ, alatta bâdâ è dâlem nèka. Nèka mon ta' asambung bân setrum, ta' kèra odi' nèka. Sala ta' odi' apa kèya ghunana? Aghunthok-ghunthok dhi. Bhender. Lah, sè terro bâdâ setrum nèka molaè mangkèn, sampèyan, bhindhârâ. Riyadhah, mujahadah. Èngghi. Sampèyan makè la bânnè pottrana kèyaè. Pajhât la dâri sononya la bânnè pottrana kèyaè. Sampèyan bisa dhâddhi rèng bhâghus kalabân duwâ'. Sèttong, bi'tiyadil af'alil jamilah, maksa sampèyan ngangghuy ngalakonè kalakowan bhâghus. Sè nomer duwâ', abhârengngè orèng-orèng bhâghus, èngghi ka'dinto ngabdi ka kèyaè. Monggo. Abhânta mon la ta' marè. Bâta iyâ. Ghulâ kan segghut sampèyan itu pidato ghulâ, ghulâ ta' toman dungan dusemmo. Ghulâ la mator kok. Rèng seppo binè ghulâ nèka buta huruf. Eppa' ghulâ nèka asli, asli ka'dinto kepala kampong, kepala kampong, kepala dusun. Èngghi kalowar ghulâ nè. Dâri tapana eppa' bân embu', maka terus kemudian ghulâ pajhât pas pamellas. Jhâ' ghulâ ta' èkèrèm neng è pondhuk. Gara-gara rèng seppo ghulâ panèka pèsa. Èngghi. Bânnya' saksèna, yâ, torè entar sampèyan ka dhisa ghulâ neng è Jember, nyaman Dhisa Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. Kaka' ghulâ ghi' lengkap bâdâ kassa'. La tanya'aghi dâ' remma Musleh, dâ' remma sè ta' èkèrèm, arapa lambâ', la tanya'aghi. Ghi' ghenna' ghi' kassa'. Ghi' tadâ', ghi' ano, ghi' ghenna', ghenna', ghenna'. Ghi' sobung omorra ghi' bâdâ, ghi' ebbi. Kaka' tertua ghi' bâdâ. È ka'dissa', è seddi'na pesantren Jalaluddin Ar-Rumi nyaman Son Haji. Tanya'aghi dâ' remma. Artinya, sampèyan jhâ' kan putus asa, bhindhârâ. Sampèyan padâ bân ghulâ. Orèng ba-bâbâ. Dhâbuna Kè Sattar, orèng ba-bâbâ. Èngghi sampèyan padâ bân ghulâ, sampèyan. Jhâ' putus asa. Dhâddhi sampèyan makè la bânnè pottrana kèyaè, bânnè pottrana pasèra, bânnè pottrana pejabat, bânnè pottrana pasèra. Pas sampèyan pas ngoca', "Kok bâdâ dhâddhi apa, yâ? Jhâ' rèng kok bânnè pottrana kèyaè, bânnè pottrana." Apa yâ, sè apidato? Bâh, bâh, èngghi ghâllu. Kan ghulâ aberri'na samangat, yâ. Aberri'na samangat kan ghulâ. Iyâ la, iyâ la. Dhâddhi kan sampèyan kan ollè seggher. Iyâ, yâ, Musleh. Tawa pidato, yâ. Padahal rèng seppona jhâ' buta huruf. Kan èngghi, ghulâ makè ka wali murid, wali santri. Apa la ghulâ? Ta' toman dungan-dungan semmo ghulâ. Èngghi la, la ta' èpamodhuk è roma, la yâ, torè, è roma, yâ. Ta' masalah. Mangkana, panjhennengngan, bu-ibu sè bâdâ, bapa' sè bâdâ, sè mamondhuk pottrana panjhennengngan, ayo jangan putus asa. Kan kadhâng kan sè nèka, "Or la mondhuk, ora mellè ta' mellè." Jhâ' sè nèka, jhâ'. mondhuk, pola mè' ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè paraddhu ka Allah. Amin. Sanèka, ngartè, ghi? Yes. Yang kedua, wa a'ta minal maujud. Orèng sè paraddhu ka Allah ka'dinto ponapa? Sebagian disisihkan untuk perjuangan. Sedekahaghin. Sanèka, no. Langkong sampèyan la sedekah masjid. Èbângonnaghi compo' è sowarghâ ghu'-lagghu'. Angoca', "Mon sakonè', Kè?" Adâ' sakonè', adâ' bânnya'an. "Adhu, ghulâ ta' nyombhâng, Kè," kowa. Iyâ. "Ghulâ ta' nyombhâng, ghi' bânnya'. Perjuangan nèka, ghi' bânnya'. Bânnya' na'-kana' yatim, parèngè." Dina jhâ' abâs embun. Mapan embun. Jhâ' abâs embun. Ghulâ terus terang. Ghulâ terus terang. Sempat neliti-neliti begini. Bismillah. Mandhâr ta' sala. Bâ'-abâ'ân nèka kan terro semma' ka Kanjeng Nabi, kan? Cè' terrona semma' ka Kanjeng Nabi. Dhing can ghulâ, lèbât napa salaènna sholawat terro semma' ka Kanjeng Nabi? Lah, nèka kan? Bukan iki, ya. Lèbât napa sè terro semma' ka Kanjeng Nabi salaèn sholawat? Apa, ya? Can ghulâ, nè. Apa, ya? Mon sholawat kan jelas memang. "Inna aulan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Orèng sè palèng otama ghu'-lagghu' nè arè kiyamat, jârèya kadhudhu'na ètandhâ ka kaadâ' bân ko', orèng sè bânnya' maca sholawat. Kan jelas, sudah jelas. Dhing bâdâ, ghulâ nemmo ternyata. Napa? Orèng sè lebur nangghung na'-kana' yatim. Lah, jârèya, jhâ' wah, dâ' sapèkkèrna. Duh, dâ', dong. Kaulâ nèka, kaulâ nèka, mon andi' masalah bân berrâ', santrè bi' kaulâ sè compo' kassa', sè bâgiyân yatim pakalowar bi' kaulâ. Pakalowar. Bâdâ ngara mon sekian, bâdâ ratosan ngara. Pakalowar. Pokok bâk bânnya' kènè. Jhâ' bâk bânnya' mon èbâghi berri' kabbhi, bâk bânnya' abit. Pokok bâk bânnya'. Nah, sekarang Abah banyak masalah. Doakan sama Allah ya, semoga diberi jalan keluar ya, Bah. Iya. Marè sapanèka, ya sudah masuk sana. Masuk. Èotang bân Allah, ta' sampè' seminggu. Udah iyâ carana rè can kaulâ. Iki. Termasuk salah satunya, salah satunya, kaulâ mon berangkat ka Mekah, ka Madinah, kan kaulâ pastè nyambi jamaah ta' korang dâri sapesawat. Pastè tiap tahun satu pesawat, satu pesawat, satu pesawat. Ngurus orèng sapesawat, 430 lebbi, ibu 436 bân sè sosoèn, infant, ta' bisa para rabu. Kaulâ mèkkèr, ngator orèng nèka jhâ' rèng kaduwâ bhâi la pelengngen. Sè èator rèng towa. Soro ka bârâ' ka tèmor. Soro ka tèmor ka bârâ'. Kan sapanèka? Nèka 400 sakian dâ' remma can. Kaulâ terro atawassul la, dâ' remma sè ètèng kaulâ. Arèya tuan rumah rè kan Nabi Muhammad rèya. Dhâddhi bâ'-abâ'ân kodhu amit ghâllu ka tuan rumah. Yatim polè kaulâ. Ayo, Nak, doakan ya, Abah mau berangkat ke Mekah Madinah. Semoga Rasulullah menerima kami. Nèka alhamdulillah, tidak pernah diberi kesulitan sedikit pun. Enga'an, soro ka bârâ', la ka bârâ' kabbhi. Soro ka tèmor, la ka tèmor kabbhi. Lepas not-nonot, can. Uri carana, can. Kaulâ ta' bahasa akhèrat, jhâ' kaulâ ghi' ta' matè. Kaulâ bahasa sè nyata nèng è dhunnya nèka. Kan kita terro taka hajat kan lèbât sholawat, kan? Jadi maksud saya, lèbât sholawat. Nah, satèya bâdâ acara sè laèn. Ternyata itu yang dahsyat menurut saya. Sampai Nabi Muhammad pasang badan kepada anak yatim. Orang yang menanggung anak yatim seperti ini nanti di surga dengan saya. Seperti ini. Semma' nèka. Kan sanèka. Sampai Kanjeng Nabi adhâbu, bâdâ sahabat aromasa ghâli atè. Mator ka Kanjeng Nabi, "Yasyku qaswata qalbihi." Mator ka Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Empèyan terro lemmes atèna?" "Èngghi, Kanjeng." "Terro taka hajat, empèyan?" "Èngghi, Kanjeng." "Irhamil yatim." Kènè' sèrrèna kan. Nèka. Pasang badan, kan? Irhamil yatim. Kènè' sarèna kana' yatim, pabellas bân kana' yatim. Wamsah ra'sahu, kosot jâdâka. Wa at'imhu min ta'amik, empèyan napa sè dhâ'âr, atorraghi ka na'-kana' yatim. Pamèlo. Pamèlo. Yalin qalbuk, atèna empèyan bhâkal lemmes. Wa tudrik hajataka, empèyan bhâkal tekka ka hajhâddhâ. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Oh, ini ya. Sallallahu Muhammad. Dhâddhi jhân, oh, rèya carana, ya, carana. Nabi pasang-pasang. Anapa? Nabi dhibi' yatim. Nabi dhibi' yatim. Alam yajidka yatiman fa'awa. Èngghi. Dhâddhi, keyatiman Nabi sampai disebut khusus oleh Allah. Mangkana kaulâ bân sampèyan, enga', Bu, Ibu, empèyan pon terro tekka hajhât, kan bânnya' na'-kana' yatim-yatim kan sè entar SD, entar kenapa? Èngghi kan? Otabâ ghi' TK, ya, ya, ya. Mellè pentol, ya. Iyâ, Lè', iyâ, Lè', mellè pentol. Ya, kosot. Sret. Mellè pentol. Ya, mellè pentol, ya. Ya, sudah. Ya, ya, sambi ka sekolah. Tekka empèyan hajhât. Lemmes atèna. Arajâm, ya. Arajâm, ya, mangkèn. Rajâ secara syariat ghânèka. Empèyan pas ngoca', "Duh, ta' jhât-manjhât dhunnya, Pa', jhân santa' rowa. Ojo arajâ rowa iku." Arajâ apa? Arajâ pentol. Pentol dâri emma? Bhânar ora berri' ka na'-kana' yatim. Coba. Sampèyan targetnya ndak usah terlalu banyak. Ghulâ terro makompol 30 na'-kana' yatim, apa pajhâlâ nya'-bânnya'. Kaduwâ kor la possa'. Ri'-bherri'en ro. Sè penting rutin empèyan. Ngene lho, paham? Pon. Dâri ma? Maso'? Kong-langkong sampèyan, kong-langkong sampèyan. Kan ghi' buru masalah hajhât. Hajhât empèyan pateppa'. Napa? Ana'na empèyan sè bâdâ è pondhuk dhâddhi rèng molja. Amin. Ya, Jong. Tang ana' mondhuk dhâddhi rèng molja. Ya, Jong. Alhamdulillah. La nemmo patapa nyaman. Bâh, tèmbhâng bi' ghulâ empèyan pangoca', "Jâgâ mon lem-malem." Maca ayat nèka ta' kèra jâgâ, jâ'. Mangkana ghulâ mon tor-mator ka rèng-orèng, ka masyarakat, ngala' sè modâ, kèng sè penting bâdâ dalil, dâ. Sè nyaman, polana rèng-orèng mangkèn sengka sè lessowa. Mon kadhâ' nèka, ghi' lesso, ghi' ta' bisa, empèyan. Jâ' ghulâ bânnè mator empèyan soro aberri' pèssè 100.000. Makanan apa yang sampeyan makan, berbagi bân na'-kana' yatim. Udah, kan? Betul? Sudahlah. Alhamdulillah. Mang, iyâ, jâ', nga' ghulâ ghi. Embu' ghulâ la tadâ'. Bapa' ghulâ la tadâ', wafat kabbhi. Dhâddhi ghulâ, dâ' emma' engko' pacurhatan, deng. Èngghi kan? Curhat ka mattowa kan padâ todus ghi, mon pas mon curhat ka mattowa. Jâr macaran, di masalah, ta' osa hat-curhat. Strong abâ', kuat, hadapi, abâ' malè dhuli marè. Yatim. Malè dhuli marè, malè dhuli marè masalah. Yatim. Coba dinèngi pondhuk aja. Enak sini, Nak. Pakai kun jajan mula. Ayo sini, sini, sini. Mula kadhâng kènè' binè'. Keluar polè na'-kana' yatim. Saponapa bighi, Mas? Lebbi padâ. Ella saparo padâ. Cocok bânnya' nè. Bângki bânnya'. Ya, Nak, ya, Nak. Ini, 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 ini. Ya, ya, Pak. Sini, ya. Kan mereka suruh jhâ' ngoca' kiai ka ghulâ, suruh ngoca' abah, ka ummi. Ana', jhâ' bi' ghulâ bânnè èangghep santrè, èangghep ana'. Èngghi, ta' berrâ' rowa. Dhâddhi ta' èman, adhâ'âr napa kan ta' èman, jhâ' rèng ana'. Jhâ' bi' ghulâ, ya, Na', wah, ya, ya. Lebur. Dhâddhi ghulâ mon ano, lagi nèka, pon. Parajâ'ân ghulâ nèka. Parajâ'ân apa? Na'-kana' yatim. Dhâddhi mon bâdâ ano, lagi nèka terros. Anapa? Ghulâ ta' mèkkèr, maaf, maaf. Akhirat iyâ sih, ya akhirat iyâ. Tapè ghulâ sè cè' matona è dâlem atè napa? Selalu mendapatkan jalan keluar. Sampèyan kan kadhâng sanèka, sampèyan kan mangkèn kadhâng sè asal jhâjâ mangkèn ancor, ompama, paham ghi? Pas sampèyan ta' lem jâgâ, marè la soronga nyarè kabin la tello kalè. Nyamana dâlâ èobâ, dâlâ marè tello kalè. Ya, anu, karena pengalaman paling, ya. Ngghi, Nyi, pengalaman, kan. Heeh. Nganyarè kabin la tello kalè. Nyoba nyaman la tello kalè. Pas sampè' enca'an ra. Pas ghi' ènaptona ghi' ètolès. Empèyan kalèbun apa bâghi? Mon bâghi nè sedekah nèka, Bu. Wah, marè kabbhi. Ghânèka mon ghi' ta' marè. Noro' dhi ghulâ. Nyarè na'-kana' yatim maghi ghun katello. Rutin bhender. Tembus nèng, dhâ' ngèbèt nèng. Tembus. Ya, qoblal bulugh sè ghi' ta' bâli ka rowa. Mon la rajâ ro mellè pulsa. Mellè pulsa ro. Punya TikTok ro. Bâdâ sè cè' kènèn. Kan bâdâ sè kènèn. Atorraghi. Sot, ya, tekan. Insyaallah, insyaallah. Otabâ mèyan nyarè sè rèng cè' tandhin, ro. Bâdâ rèng cè' tandhin kan, bâdâ kan. Roma, entar, Pak. Ngalla'aghi bherrâs, sesat. Ente dingngaghi ghulâ. Kan mon andi', yo. Bherrâs sesat, pangoca', Bu. Empèyan onèng ka ghulâ. Sapa, Bânjong? Musleh. Oh iyâ, apa? Apa? Bu, ghulâ mangkèn parappa'na rajâ masalah. Kanjeng Nabi nèka bur-lebburna rèng ta' andi'. Matorraghi, Bu, ka Kanjeng Nabi, Bu. Soro du'aaghi Musleh. Mayu, Bu, mayu, Fatihah, mayu, Fatihah. Fatihah, soro Fatihah. Torè, Bu, empèyan adu'a. Bu, ca' Madhurâ. Ya Allah. Musleh nèka. Ghuru tembus, ghuru. Ghuru apa ara, Bu, alhamdulillah. Abit bhunten ta' èotang. Selesai masalah. Ghânèka bur-lebburna Kanjeng Nabi ghânèka. Yatim, rèng ta' andi'. Bahkan bâdâ sampè' Ibrahim bin Adham. Salah satunya. Terus kemudian juga salah satunya Imam Hatim Al-Asam juga menyatakan, sapa orèng sè ngako cinta ka Kanjeng Nabi, tapi ta' lebur ka rèng ta' andi', fada'wahu kadzib, berarti pengakuannya itu adalah bohong. Sallallahu Muhammad. Wah, ini saya turunkan ke anak-anak saya. Kaulâ andi' masalah, Pak. Nyarè rèng ta' andi'. Berri' padâ bânnya'. Orèng sè la bhunga, la dhuli berri'. Kan bân andi' pèssè. La dhuli la. Berri'. Ah, mènta bân. Dâ' molè mon ta' ghâlâ èdu'aaghi kok bi' kaulâ. Dâ' molè, du'aaghi ongghu. Abit bhunten. Ècarè lebur-leburna Kanjeng Nabi, kan berarti mon leburna Kanjeng Nabi, kan berarti mon leburna Allah. Sabun kaulâ lebur ka orèng, cinta ka orèng, apa sè èkaleburi bân orèng ghânèka èkaleburi ghi' bi' kaulâ. Bhender. Iyâ, begitu. Lah, berapa menit, lho, Bek? Lah, 50. Mon onjhângnga Taufik, onjhângnga dhibi', ta' èkabâlâ, jhâ' ollè 50, jhâ' ollè 60. Mon onjhângan lowar èkabâlâ, gitu. Ya, ollè 50. 50 mennit la, Kak? Kan sapa 15 mennit? Jhâ' jhâ' rokon nang ambi' berpenencer. Ah, mon 15 mennit. Ya, nèka bu-rabuwân ghulâ la para' locot. La nyok-nyok. Kèng la anu akin. Ghulâ ta' manjheng empèyan ta' ngatao'è. Ghulâ manjheng bu-rabuwân locot. Wis, lanjut. A'ta minal maujud. Empèyan nèka mon arè'-berri', berarti mon asadhâka, berarti ka'dinto asokkor ka Allah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ngoca', "Anapa orèng ma' soro asadhâka?" Orèng asadhâka nè tandhâ bersyukur kepada Allah. Dhâddhi, mon orèng ghuru acerrè', berarti ghuru ta' sokkor ka Allah, ten. Ceplèng dâlem, no? Èngghi. Ta' langkong, nyo'on sapora. Orèng nèka mènabi abâ' nèka asadhâka, ghâruwa berarti kèng mokka' sombher anyar. Mangkana Mekkasân nèka bâdâ dâlem, dâlem rèng wali, walina Allah. Ambu dâri dâlem nèka, nyamana sombher anyar. Èkoca' bheranyar, sombher anyar. Dhâddhi, empèyan mon asadhâka nè berarti mokka' sombher anyar. Dhâddhi, mon ta' du'a sadhâka, ghuru, berarti aèng kènè' bânneng-neng malolo, èkapandi malolo, sènga' temmo tel-ghâtel. Mangkana mon orèng asadhâka èsebbhut, "Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Wa shalli 'alaihim inna shalataka sakanul lahum." Dhâddhi orèng sadhâka ka'dinto mabersè. Dhâddhi mon orèng ta' majâr zakat, ghuru, berarti neng-neng ngakan ka arta kotor. Ghu-lagghu panyakètan. Mbak bârâi, bârâi. Kakan nasè' bârâi, jâ. Kakan nasè' bârâi. Kèna? Cè' sakalangkong sampèyan sè akasadhâka nèka. Insyaallah luar biasa, èngghi. Èka mon ta' kèng bat-hebat ongghu malarat sè asadhâka. Arapa? Èman. Èman. Sè bânnya' nèka kaulâ bân sampèyan mon andi' pèssè kan ètong-bitong malolo. Bitong malolo, bitong malolo. Èngghi kan? Padâ bi' kaulâ. Èbitong dâ' remma mon majâr. Èbitong mon majâr. Jârèng bârâmpa? 1 juta. Èbitong, bitong. Sè pentèng abâ' bisa makalowar. Makalowar jâ' kabbhi. Malè ta' atokar. Sabâgiyân. Mimma, mimma. Mangkana mimma razaqnahum. Dhâddhi sabâgiyân. A'ta minal maujud. Min ini sabâgiyân al-maujud dâri sè bâdâ. Ah, wis sih. Sè nomer tello', wa ahabba suqutal manzilah. Orèng sè parlo ka Allah panèka orèng sè abâ'na dhibi' senneng èsabâ' budi, ta' bur-lebur rebbhu'ân bâdâ è adâ'. Low profile. Dhâddhi talpa' tana. Bâdâ ka'-bhungka'an kèng bâdâ è tana, nyamana talpa' tana. Tèdâ'-tèdâ' bân orèng. Tapè ternyata talpa' tana nèka nèng ghâbây jhâmo. Dâun talpa' tana nèka nèng ghâbây jhâmo. Bâdâ polè, napa? Samangka. Samangka ghuru kan bâdâ è bâbâ bhungkana. Tèdâ'-tèdâ' bân orèng. Kèng dâri sabbhârrâ samangka, ta' osa sampè' tèngghi, ghi' nèng bâbâ la berri' buwâ ka orèng. Kajâ' sopan samangka. Dâri sopan, alhamdulillah, samangka. Ka'dinto mon panèn samangka, tadâ' orèng corang ajhâr. Sopan. Èkettok, èemban. Kan tako' bellâ'. Èsabâ' nèng ebbâ ka pikep. Arowa bânnè paèghulurraghi, ghi' èberri' dârâmèyan. Tako' bellâ'. Kadhâng dâri sakèng moljâna samangka. Molodhân kèyaè parèpot samangka. Anapa? Èbâghi kol bungkol. Bhender, ya? Heeh. Èbâghi kol bungkol. Padahal gizina samangka rowa apa? Jhâ' mon bâto'an jhâ'. Karo kan palèng nurunaghi dârâ, can. Samangka. Can kor kakan bân anon kolè'en rowa. Wah, apa rèya can kaulâ? Bâdâ sè cè' sombong, apa? Nyèyor. Mon ta' tèngghi, ta' abuwâ'â. Akhèrra, orèng moghâr, orèng manèn nyèyor nèka, molong nyèyor, adâ' sè sopan. Ghuna bâr-lebbâr. Lepas nyeklak. Pas ongghâ ka attas, nyambi arè', èdhândhân dâri attas. Des! Ghâgghâr ka bâbâ, jeddhâdhân, adâ' orèng nyangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Sangghâ', sangghâ'. Ko' terro tao. Sangghâ'. Ta' bellâ makè thak-cèthakka. Maka, ternyata bi' sè binè' pas èbâghi ka sè lakè', nèka, Mas, tampong, Mas. Abbhu. Adâ', èbât-sombât ta' èkatemmo karona. Pas tampong, tar, tar, tar. Nampes bân il-jâilâ. Paghi' èkombi', nèng. Pas èbâghi ka rèng binè'. Èsangghu lemmes rèng binè'. Ternyata dia itu lebih kejam daripada laki-laki. Duh, èparot. Ghâbây apa jârèya? Nyombang ka kèyaè. Hamtiham. Imtihanan. Aghâbây jhâjhân, kok. Marè sapanèka, apa sampai di situ penderitaan Ustadz Nyor? Tidak. Èperres. Sanè perres sè anyama patè bân ampas. Èpalaèn. Ampas sèro aro èbuwâng bânnè bân-sorombân. Pas ghi' ajhâng-onjhâng. Gir, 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 gir. Dâteng pat-cerapat bân ajhâng. Sè anyama patè pas èkella'. Ampon. Marè sanèka, wah, nèng, pas ècampor bân teppong. Sala ècampor teppong, pas èberri' nèng-konèngnga tellor, pas èmixer, aolèng, Pak. Èsabâ' nèng yânon jhâjhân, pamapan nèng raddhin, konèng. Pas èpamaso' ka oven. War-kalowarna celleng molos. Marè dâ' iyâ pas yâno dâri leddhing, ro dâri leddhing, dâri todhi' yâno dâri leddhing. Èyatorraghi ka paman, anu, ka tamoy. Ngèrèng. Èngghi, ngèrèng. Ngèrèng, èko. Adâ' ghun rèng ngèrèng malolo. Cè' kata, "Anapa?" Sombong. Samangka èyatorraghi ka kèyaè, patèrès, deh. Mangkana sampèyan, mon low profile, sampèyan nè andhâp asor, tawadhu. "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Sapa orèng tawadhu karna Allah, maka bhâkal èangka' dârâjhâddhâ. Sapanèka jhughân mon orèng andi' èlmo, orèng nyarè èlmo, sè maso' ka pondhuk ka'dinto, ta' ngambuwâghi pottrana pasèra, pas mondhuk ka'dinto, atoro' paraturan pesantren, ngajhi ongghu, dhâddhi luar biasa. Kèng mon ngambuwâghi, engko' ana'na Pa' Tèngghi, engko' ana'na Pa' Camat, ta' bisa jâ' èghighiri pas ngambul. Ètokol, laporraghi ka polisi. Adâ' sè nokol, ustadda mondhuk è polsek. Adhu, ta' onèng mangkèn nèka. Anu, kabhuru ghâllu, romana. Wali santri pas sè alaporraghi, lapor. Jhâ' bâ'-abâ'ân ghulâ bân sampèyan nèka lambâ' sè po-seppo nèka. Panjhâlin lambâ'. Dong melendong, ro. Sala ngajhi ta' nem taon. Iyâ, jhâ' rèng alif ba ta sa 2 bulân. Buru bija iyâ, ro. Abit. Iyâ kadul malolo. Iyâ kadul berguru. Iyâ kadul. Dâpa' dâmma, Cong? Iyâ kadul. Yakadul barqu yakhtafu absarahum. Sè dâ' iyâ, ro? Iyâ kadul malolo. La sabulân dâpa', dâpa', iyâ kadul. Tè matè dâ' iyâ kadul. Kèng lambâ' mungkin dâ' nèka ma' di-mandi tèngghi, Jum. Di-mandi, Jum. Ta' bismillah kènèng ghâbây kategghuwân. Bismillah kènèng ghâbây kategghuwân. Bismillah. Bis tegghu, min lopot, la lara katon. Bâdâ dâ' iyâ. Tegghu Jibril, Mikail, Israfil, sadhâjâ. Lambâ' ghi, ghulâ sè paonèng ninja wa lambâ'. Ninja èberri' bân kèyaè. Nggak mènè tegghu, kowa. La tako' iyâ no ninja, èbâca. Bismillahirrahmanirrahim. Bis tegghu, min lopot, la lara katon, ing nyuriku, tegghu Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, sè. Kèng enten ghulâ ta' pamènta, mara peddhâng, lobâr ongghu. Allah, lambâ' ghi' ninja. Ajâgâ kèyaè, wah, apa bânnè ajâgâ ma' tadâ' rokon kèyaè. Yah, èdâng-bâdâng. Yâ, mon roko' ta' kalowar, ring-ghuring ta' kalowar, sè ajâgâ padhu magridhu. Cora' bâdâ orèng. Kan la kalowar rokon bân ring-ghuring, apa ngoca'? Rèn-sarèn, ghi. Bâdâ, aman. Mataman jâ roko'. Arè pas kemma sè ninja, arè kemma sè ninja, arè kemma sè ninja. Hah? Tukang jâgâ, oh, ya Allah, jhâ' kategghuwân. Allah. Terakhir. Alhamdulillah. La sajjhâm lebbi la. Apa makè 3 taon nganggo la ngoca' ta' pidato 3 taon, yu. Mon ta' pidato 3 taon, nga' napa berkat apa ya? Hah? Enjâ'. Embiyan nèka la biyasa mon lè-mellè nabâr, makè pidato. Ada kan embiyan mon lè-mellè kan biyasa ngoca', "Embu-ibu." Èkèra kan makè pidato soro embu. Pajhât biyasa iku. Iyâ, ta' rèng-rèng la bonus rèya. Bârè' ko' pas bilâ sè pidato, wong mon abhânta malolo, Bang. Ya, ko' ghuna nganga la bhânta, ko' la bhânta. Pas bilâ, ya. Sè terakhir, wastawat indahul mahmada wal madhammah. Orèng nèka sè parlo ka Allah, èpojhi bân ècalè nèka la dhâ-padhâ. Dipuji dan dihina itu sama. Kenapa? Mereka itu sudah begini, maaf, maaf, sekali lagi maaf. Nèka ghulâ bâdâ bahasa yang sampai kepada saya dan saya masuk akal. Hati-hati orang yang sudah mulai tidak butuh orang. Hati-hati kepada orang yang sudah mulai tidak butuh kepada orang, yang hanya butuh kepada Allah, ya kan? Hati-hati kepada orang itu. Kepergianmu dan kedatanganmu sama menurut dia. Dhâddhi, mon orèng nèka sudah merasa cukup dengan manusia, yang dia butuhkan hanya Allah, sudah tidak butuh pada manusia. Abâ'na ka'dinto la ghun sè bâdâ nèka Allah, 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 Allah. Ketika ada orang datang, ya berarti ini yang dikehendaki oleh Allah. Ketika ada orang pergi darinya, ya itu sudah, berarti dikehendaki oleh Allah. Jadi, sè èkapendhek Allah, Allah, Allah. Kalau sè èkapendhek nè manossa, ketika datang dia luar biasa, ketika ada orang meninggalkan kita, dia luar biasa juga sakit hati. Tapi orang ini enggak. Karena sudah merasa tidak butuh pada orang, hanya Allah yang dia butuhkan. Maka bagi dia, dicaci sama, dihina sama, dipuji juga sama, sama-sama tidak ada pengaruh. Mara bân mon dâ' iyâ bân cengngeng bân mon satèya. Jadi, orang yang sering baper gitu loh, baper bawa perasaan ini. Ketika orang baper itu karena dia masih butuh kepada orang yang, umpama, ketika dicaci oleh orang ini, berarti dia merasa sakit, berarti dia masih butuh kepada orang itu. Semakin kita klarifikasi, semakin orang tidak percaya sebenarnya. Saya sebenarnya tidak begini, orangnya tak percaya, loh. Embiyan mon dituduh begini-begini, semakin embiyan menjelaskan, semakin orang tidak percaya. Oleh karena itu, Sayyidina Ali pernah berkata, "Jangan kau ceritakan siapa dirimu. Karena musuhmu tidak butuh itu. Dan tidak percaya kepada itu. Dan orang yang mencintaimu juga tidak butuh itu, karena dia sudah mencintaimu." Bengkono. Paham, ngghi? Jadi, orèng sè parlo ka Allah, ghuru orèng bâ'-lambâ', tetep saja. Makin lè bâdâ orèng mana berjuang, ya, Jun. Berjuang pon la ta' dâpet. Karena menurut dia, pojhi padâ, ta' pojhi padâ. Karena apa? Ketika saya meninggal dunia, kata beliau-beliau, ketika saya meninggal dunia, mereka juga sudah tidak ada apa-apanya bagi saya. Karena mereka hanya mengantar dan setelah itu mereka pulang. Saya harus mempertanggungjawabkan amal sendiri di hadapan Allah. Kenapa saya harus mendengarkan apa cacian orang? Karena toh nanti di kuburan saya harus mempertanggungjawab sendiri dari apa yang pernah saya lakukan di dunia. Mon enga' ghânèka kaulâ bân sampèyan nyaman odi'. Dhing mon jhâ' sakejjhâ' bâdâ tangghâ è bârâ' dâ' iyâ, wah, ta' nemmarè. Karena terus terang, semakin mengikuti apa kata mereka, semakin kita tidak mampu melayani mereka. Iya ta'? Iya. Karena semakin kita beri, mereka juga akan semakin menuntut yang lebih tinggi lagi. Asal èberri' 100. Pokok pon senneng. Ghu' lagghu' 200, ghu' lagghu' 300, ghu' lagghu' 400, ghu' lagghu' 500. Ghu' lagghu' mon ta' èberri' sajuta, tampèlèng apa? Terros nèka, terros nèka. Iya, tak bisa kita tidak merdeka. Kita punya uang, kasih. Tidak punya, ya ndak usah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adâ bân kaulâ bân sampèyan sè bâdâ nèka, sè hadir kan, no? Sè hadir. Nèka kaulâ bân sampèyan, mon semakin kaulâ bân sampèyan atoro' orèng, semakin tidak merdeka. Ayolah, ngadhebbhâ nèng kènè' lem atè, Allah Rasulullah, Allah Rasulullah. Dalam hati, Allah Rasulullah, Allah Rasulullah. Nyaman odi' nèng. Merdeka kita. Dhâddhi, ompama bâdâ orèng ngono, bingko' orèng èboikot bân ko' lagghu, ijâ rèng bânnè Allah, ro. Nyaman dhâddhi bânnè Allah. Pagghun bâ'-abâ'na ngoca', "Hasbunallah wa ni'mal." Bingko' ro pagghun ghu' lagghu empatè'na bân ko'. Ya mungkin jâ' la bâjâ matè, ta' osa patè', matè ghi. Jâ' rèng ro bânnè Allah. Dhâddhi, Bâdâ pahamiyan usahana can, bâdâ sè ngancam èpaancora. Bâjâ ancor, bâgi ta' osa èpaancor, ancor. Bingkel jâ' rèng ghuru bânnè Allah. Bâdâ Allah. Jâ' kèng bânta nga' nèka, sènga' jâ' ghuna bânta, apa angko-ongko ka Allah. Pasemma' ongko ka Allah bân ka Rasulullah. Pèra' ghun bânta malolo, ya ta' bisa, Nom. Jârèya ghun lip service, jârèya urusan bibir malolo, ghun panèka. Panèka. Para rabu, demikian yang bisa saya sampaikan. Nah. Abdhina terro nyo'ona sambungan doa barokah dâ' ka Gus Hisyam. Untuk beliau berdoa, demikian, abdhina terro aminah, bân terro ollèya sir min asrari usuli usulihi wa masyayikhihi, kèng abdhina kèng terro ollèya sir dâri asrar ghuru-ghuruna beliau, bângaseppona beliau, sè la ta' diragukan bânnya' wali-walina. Dhi' majâdhi'in juga bânnya' wali-walina, par-èpar juga bânnya' wali-walina, bân ghuru-ghurun juga bânnya' wali-walinya. Ka'dinto dhân kaulâ jhughân terro mèlowa, dhân kaulâ polana dâri Jember, jhughân dhâddhi beliau juga Jember, dhâddhi kaulâ padâ terro mèlowa, kèng èkasangowa ka Madhurâ. Saka'dinto, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.